Everyone, welcome or welcome back to my channel. Ang tabuk khe horni simi se vlog start khai tong si ang. Norok ani mwkhang no nugwi si tongo na ekdom, ekdom excited wngjak, ekdom mane ekdom no excited wngjak borok masa bai malayani. Ang mane 15-20 din hai rong khana ang Bangalore phaimani. Hwnkhe ang o borok bai malai ang ani bwkha aswk tongthokya wng tongo, like borok kwtal rok bai hwnkhe malai phano mane age ni hai tak tongmani sanai ba kaisa borok bai bwkha malai la hwnkhe tei kwtal borok bai malai phano aswk excitement wngya ba khulogwi jepha kok no samaya and like tini hwnkhe ang aswk khe khusi, aswk khe khusi. Ani oro alka jagani phaiwi oro Bangalore like room rok nawi shift wngwi tongnani ekdom kosto. Hwnkhe ani oro rang jajak kwrwi ban thang phuru ang gari bara roi thangnai, phai phuru bus roi rohornai chao. Hwnkhe tabuk ang bike bai dam bo kwlai kuk daiti bo soknai traffic mang wngo horo hwnkhe. Haini bagwi bike no se book khai sio hwnkhe ta gari sok pai kwsani ang vlog khai tongo. Ang kok ses tongma sasinai se pal maliya aswk khe ang excited aswk khe khusi. Mane tongmani sasinai ba ang norok bai malai rwnai. Hwnkhe norok ano bono phunuk di hwnwi tongo ani ang waisa live khai rogo. Hwnkhe norok ani o vlog no paiya sak nai tong di. Ang to bua si khujurliya, bukhuk si ma khatungmani, aswk khe khatungmani. Hwnkhe tak nokni uhagra sinai norokno aro thangte thangte phunugwi tongnai. Ang nok nungkhala ha, oro gate bisingo ang tongo. Hwnkhe ani wngkha naisingwi tongo, sorry, auto wng sanai tongo, auto bai ma wngkha ani Rapido khaimani bike naisingwi tongo. Khatungmani, se sabai maliya khatungmani. Mane twmani sanai ani at this point of time ang kwtal dol bwkha muchungya, kwtal dol rok muchungya ang je age kwchang tongmani je ang bwkha mamani borok bai ang tong muchugo, bui khe kwtal kwtal dol rok kha muchugo, explore khai muchugo, ang khe kwtal dol kha muchungya, ang je kwchang dol bai tong muchugo. Sok phai sidi daiti 5 minutes ya swk lerwi tong. Omo de, omo de. Ha? Oh, lengkha. Lengwan thini khale. Ma. Sasuk khale na? Tongani. Ang mwkhang nukjakya sa. Flashlight, flashlight. Lengwan thini kha. Ma. Khatung suka na. Ang aswk wngkha ani shift 9, sorry, 8:30 ni simi. 6:30, 6:30 jora tini tong phaija. Tini le lengma nok thangkha pura thusinai hinwi. Bokhorok rok suwi ri suwi thuna nai tongma si. Nwng call khai tong maliya. Sito ya. Ang ni kwrwi kha. Kwrwi kha mali. Kwrwi kho. Kisa ta. Kwkhwrang kha. Kwkhwrang? Agini rajani amol phang lai kha. Nini bwsai khe mal taiha hamya. Hamya. Light ni rikho rok hwnkhe hamjak simsa. Bai naksa swngya ibon hari. Oh, tama tingsa. Nini bwswng kura kok swngya. Nini tamo nini khe beauty plus rwjak hai wng tongo. Puro ang khaijak le, original. Natural no. Original wng tongo. Naido. Oh, silaiya. Ani koi kong hai warm light rok hwnkhe kuchung khe phaio. Tata mung sana kalai. Ring light. Buini bo amtwi kheno phaio, buini bo ani simi se, ani khe pura original. Nini khe original ya, mwnak sise khe se phaio. Hey, pura, mane, omo khe kaisa iko mwkhango tam sijak ya rong tong do iko. Kun, mane, bothrai rok sijak ya rong tong ta. Naina ba nwng ani khe pura mwkhang phite phata kosom kosom nukjago. Ani bai phunukmani nini nono. Pura mwkhangni bothrai phite phata kosom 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 nukjak. Ani phone bai hinkhe nini phone o phansik aswk, nini phone o kosom khe phaiya da. Naila, ani phone bai naila. Ha, iko phone. Iko naila. Abono nukho, kosom wngya ta, kwchwng milik wng tongo ta. Ani phone bai hinkhe nini phone o phansik kwchwng khe phai tongo. Naikhe de, ani khe mwkhangni pura dag dug nukjak bai. Nwng kisa hai khe post. Ang hapa delete khairok lata. Ha? Mai chalai nai tong. Muya taklai ni puila ma sanai. Kirima singsa moso kwbangma chao borok, ang khe to moso chaya. Muya bai chikon bo chakhwi. Ani moso taklai ni puila muya ang sinai. Ang muya masa ya ko taklai ni moso ani puila muya. Tamo bo? Nono cha phano kono ngena de. Cha de. Lachiya. Tamo kuto obo miya, miya de rwjak obo de. Muya, saini abo bosi khayo. Akhe no. Lachijak phano gere. Keseng tang masa lainai. Nung phunuk ya tola. Nagere mai salaina nai tongo. Line, line, line tongo. Mui phunuk rigena. Yang khe muya bai. Thogo thongwi tongkha na. Sikango. Chakmani tongkha, haban kirima sika. Ang songmani athuk. Ang khe bosmani kudok. Hai lo same same baksa baksa timing khe salayo. Tongnai rok hwnkhe tabuk khuki chori tongna muya. Sor kaham jotono. Ang khe sujanai twi sinajak. Miya sujanai. Piti pohorni mai. Bono nai chalo. Ni mwkhang khe biyang kasa, ang mwkhang phai tongo. Phai tongo. Ni nang, manglo na ya. Tangrai, ang yo bala. Ma, ni kiu. Ang tini bode sino thang asa do bini bini alo bode kaisa. Ano mai jang nai no su rang thang ala. Baja kaisa khai tong tong bono bo thai sai tong alo baja kaisa nai. Oh, chwrai kuhui rok no. Mai jang ma hai. Chakha dia. Tei phai. Tong. Ang focus tong. Upload khai rwkhe na manjak tei chakhe. Bo bari ya, kusu ya. Omo thangya da. Abo chwla jina sini ani Facebook o. Tang khaina khaisa bo ang sung tong comment o. Mola ang buru nuk tong ba sung montri mo thangma de. Oh. Montri mo man sa mi ang asa ang thang. Ang tha. Ang ba buru ba. Sula ko metro bai thangma le gana sina, sila sa no sok tang ke kong he. Ma ba, ma khobi tha to ang. Scary house kala. Abra. Bo ta scary house o hapnai hinwi sao ta, ang hapnai kubuni hin hapnai hapnai hinwi sao. Te dra bini bo kok risi no ta bo. Hapnai hapnai hin dra. Abo thangmale change wngkha bini kok se. Hingke bo swngkha ba haplai ma se ata bo habu do. Ata no se kwbangma se sok pai ya kha phataro. Dra bini kok ulo bo. Ang bo hai thangna tei no le. Bunya mang kwbang se. Yok ya, ang khe nang khe to. Yok ya. Ang to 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 kisa pano. Ang thung da. Kisa pa yok ya chaya yok ya. Abo chai ko male suya wina. Wa. Nang mo lo sini de, sini de. Bini mwkhang kwchwng kwchwng kha. Ang se miya phai phuru video phai tam phuru kasa hai si ma hwnna le swkang. Bono amtwi khe rok khukjak man phai phai phuru. Ha? Amtwi khe rok man. Eh, khugwi rok borok. Ang khe khugwi rok. Sao. Ang phuru keji bwswk rok oro khe 400. Kochoi bera je hai na. Sem no bole om hai. Waisa waisa 500, waisa waisa, o weekend ang hwnka khe. Amtwi no bo, amtwi no 500, 400 sina bo amtwi no. Oro no wak phano mai. Tei kaisa kotor khe keji 800, hai ban thoi ya, arang wak bahan aswk. Yes, kwrwi ya rok. Bahai kisa, kisa kaham khe songna. Mosla rok kwbang ta. Siang busi nagire bahai se masaliya. Pedi thangbai ka chini chini khe sujago nukjago nungkha ba. Tong thang miya masa mani buma. Ang le tabuk miya. Ang tabuk masa ya. Ang thong miya nang mai ang khorok phaiya do. Jesba mui nukha kha, ei mono khom dikhe sanai, mono khom dikhe sanai, abo mui borok mama. Thong bai bo somo chai ma. Dal bo twi rwna. Abo ang khe thongni mui sara kwrwi khe. Ang khe thongni mui chao do, ni dara kisa kisa chao. Bo restaurant mang se mani thongni mui mang chai tongo. Khe ang manai man pore se aste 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 bai mui chao ta khe bo berma mui thanga. O kha jalo bo tamo thongni mui bai se mai chana mai ya. Aphai combination no thongni mui tei berma mui. Berma mui. No, me mui rok phulwi ya. Naithokma naithokma sile borok ba. Kuphur wngwi tongo. Twi tukurijak hai khe. Mane twi tukurijagwi tongma hai ta. Ang bo agi rijak si. Asinai to bebe. Phaidi do. Ang asing tongnai si. Susidi. Ang sokang ka rang san thonai. Ang late wngwi tongkha hinwi dakti no bus bai phai paikha, tabuk khe ang ani room o thangnai, boni pore ang university thangnai, hinkhe ani o tini ni vlog no bo oro pairo sinai, hinkhe belai khe hambai je paiya sak nai tongnai rok no, tei je kwtal nai tongnai rok no please khe ani channel subscribe khai rwdi.